Hallelujah. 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 Amen. Uku kwezi Imana ikwisa izina. Amen. Amen. Ikwita izina cyangwa ikureke? Imana ishimwe. Nari mvuze ngo Imana ishimwe. Hallelujah, hallelujah. Ukwezi hari igihe Imana igukorera ikintu. Hallelujah. Nari mvuze ngo hallelujah. Ababyeyi batigeze bagukorera. Urugo wubatsemo rutigeze rugukorera. Uwo witwa ngo warakunze atigeze agukorera. Ariko ndi kumva ngo uku kwezi Imana ivugana naje irakwisa izina. Hallelujah. Hallelujah. Ikwita izina cyangwa ikureke? Aba bantu hallelujah. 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 Iyaba wari kumva ibyo ndi kumva, wari kwakira uku kwezi ukumva hari ikintu Imana igukozemo, wari ukeneye ko Imana igukorera. Imana ishimwe cyane kuko hari ntahiremye muri twebwe. Nimba utanabyakenda nabyiyakirira, tera haleluya niba ubyakiriye. Haleluya. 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 Hari igihe Imana ikora ikintu ukumva umutima wawe uranezerewe. Si uko bimeze? Imana ishimwe. Nibura basi Imana ikaguha umuntu umwe agukunda. Amen. Umuntu umwe agira gute? Uramukeneye cyangwa ntawukeneye? Amen. Umuntu umwe akwita akagukunda akavuga ati by'ukuri ntagukunze. Yesu ashimwe. Nari mvuze ngo Yesu ashimwe. Kuwa gatandatu ntabwo twari hano, twari mu gihugu cy'u Rwanda, twari gushyigikira umukozi w'Imana. Barishimye, bararyohewe, twagize ibihe byiza. Amen. Kandi n'urugendo twagiriyemo umugisha w'Imana. Amen. Hallelujah. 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 N'urugendo twaboneyemo abantu badukunda. Ngo tutabaye gwiza. Ntibwabaye gwiza. Nigeze mbabwira ngo nubwira umva umuntu akubwiye ngo aragukunda nta kintu araguha, azoba aguhenze. Ntazoba aguhenze, azoba ari amajambo. Amen. Ariko twabonye abantu badukunda mu izina rya Yesu. Twagize umugisha w'Imana, twabonye Imana. Amen. Ndiyo bancaguje ngo vuga ahantu wifuza ko tukugaburirira n'icyo ugomba kujya. Mu hoteli ukeneye kuriramo. Amen. Kubera nazo nari nzi baciye bamitiramo. Njye niyo ya mbere muri Kigali. Imana ishimwe. Nari mvuze ngo Imana ishimwe. Waruye isahani imwe igihumbi 100 by'amarundi. Isahani imwe. Iba ari isahani imwe. Amen. Hallelujah. Rero kandi kubera twakundanye bambwiye ko nzosubirayo vuba. Ati turagiye kubitegura tukwakire neza. Nzogende mara iminsi ngahe? Umwe sinoba ndajya. Indwi yose. Umpaye indwi imwe. Indwi yonyene cyangwa zibiri. Amen.
Haleluya. Twagize ibihe byiza, twabonye Imana kandi twize byinshi. Imana ishimwe. Nari mvuze ngo Imana ishimwe. Ariko uku kwezi nakubonyemo Imana. Amen. Naravuze ubutumwa igihe kinini kandi cyane mu bihugu bitandukanye, mu Rwanda, muri Kongo, mu bihugu bitandukanye, mu Burundi, ahatandukanye. Amen. Amen. Niwo munsi nigishije nkabona abantu bankunda. Bati twagukunze, twakwishimiye, bakanabinyereka. Pana amajambo. Suko bimeze? Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Suko bimeze none? Nazagira umuntu aguhena ateragwa n'igitumbura base ngo mufe mukigabura. Tinanimvize ikijyana mu gato gisangiye. Uwo ni wabariwe. N'ahandi abaguhenze. Amen. Haleluya. Nimba ari umukobwa mugenzi afata ibasi naguze vaseline reka tuyagabure. Vaseline abaho. Ayazimbutse n'ayahe? Amavuta azimbutse. Yeah? Tops. Tops. Ni tops. Tops. Amajana 8. Ufumu yacamo kabiri bati nutunarose tugabure. Nawe ugende wisige. Amen. Tocubona ko muri kumwe. Imana ibahezagire. Nari mvuze ngo Imana ibahezagire. Reka rero dusome ijambo ry'Imana ariko ku kwezi Imana data. Haleluya. Nari mvuze ngo haleluya. Uku kwezi. Haleluya. Nari mvuze ngo uku kwezi Imana data. Imana ishobora byose. Imana ivuze biba. Imana itegetse bikomera. Imana nkorera iravuze ngo ikwise izina. Haleluya. Niko kwezi Imana igiye kukuvana umurozi nyuma yawe. Haleluya. Niko kwezi Imana ikuremeye ubuzima nawe ngubeho. Niko kwezi Imana ikuremeye urugo. Niko kwezi Imana iguhaye guheka. Niko kwezi Imana ikurije indege. Niko kwezi Imana iguhaye mwo visa. Niko kwezi Imana iguhaye mwo mutahe. Niko kwezi Imana iguhaye mwo intahe. Nimba unavyakiriye haguruka utere haleluya. Haleluya. Shakwa waraciye ahantu henshi bakaguhanurira ntibibe ariko ku kwezi koko hari iby'Imana ikoze mu izina rya Yesu. Amen. Wagomba kwandika ahantu ni ku kwezi Imana ivyemeje. Imana yavuganiye hano ngo ndababwire ngo ni ku kwezi. Haleluya. Imana yisizina. Haleluya. Amen. Nari mvuze ngo haleluya. Itanguriro niho turi. Itanguriro niho duhagaze. Ukwezi niko Imana igukirijemwo. Ukwezi niko Imana ibohoye ibyawe. Ukwezi niko Imana ikuzuye. Ukwezi niko Imana gutandukanije na karande ziwanyu. Karande nimbi numvise intahe y'umudamu uherutse gupfakara yaravuze ngo nyina yabasigaranye ari 4 n'umugabo acapfa afise abana 4 kandi na nyamugabo na se yishwe na accident nkuko se yapfuye. Ibintu ugasanga byose biguma ari bimwe ariko ku kwezi Imana igutandukanije n'ivyo bintu. Ushaka kutabiha agaciro ibyo ndi kuvuga
ariko ndi kumva Imana ivugana nanje mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Itanguriro niho duhagaze, ibice 12 ku murongo wa mbere. Ihamagagwa rya Aburahamu. Uhoraho abarira Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so, uje mu gihugu nzokwereka, nanjye nzoguhindura ubwoko bukomeye, nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire rurangirana, n'abandi baze bagire umugisha ku bwawe, abazoguhezagira nzobahezagira, kandi uzokuvuma nzomuvuma. Muri wewe niho imiryango yose yo mu isi izohega umugisha. Amen. Imana yavuganye nanjye ngo ku kwezi ukwisa izina, kandi kuri wewe nyene iguhinduye umuyoboro. Umuyoboro murawumva? Umugende twiyo. Imana ishimwe. Umugisha itwara umugisha cyangwa itwara itwiyo, itwara iguhinduye itwiyo. Haleluya. Ituma abandi bagira ubuzima. Aba bantu bafite ukwizera cyangwa ntako mugira, ariko muri jewe hari ikintu Imana ishizeho kizotuma abandi bagira umugisha. Gomba ukore ku mutima wawe uvuge ngo muri wewe. Haleluya, haleluya. Yavuze kuri Aburahamu, iravuga ngo guhera kuri wewe niho nshize iki umuyoboro. Kuko reka ndakwibutse ko uyu muhungu yari umuhungu wa Tera. Baza nawe turi mwene nde? Wewe iwanyu hari igihe izina ry'iwanyu ryatumye mudatera imbere, ugasanga iwanyu nta kintu kigeze kihaba cyiza, ariko ibyiza byose Imana igiye kubicisha muri wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Haleluya. Ibitabaye kwa se k'uyu mugabo se wa Aburahamu twavuze ngo yitwa nde? Tera. Ibitabayeyo Imana igiye kubicisha muri Aburahamu. Aburahamu, mu gishingo cya Aburahamu handika izina ryawe. Haleluya. Nari mvuze ngo haleluya. Bituma umuryango wose n'amahanga yose. Uzi ko hari umuntu ishyira muri karitsiye agatuma amataraza kugatumba, ugatuma ibarabara rishika iwanyu, ari umuntu umwe. None ko Imana igiye kubicisha muri wewe. Haleluya. Hari abantu bagiye kwiga ku bwawe, hari abantu bagiye kujya hanze ku bwawe, hari abantu bagiye gutabagwa ku bwawe, hari abantu bagiye kugera kure ku bwawe. Ntubone wabihishuriwe? Hagarara mpanure rero. Imana yampamagaye kuhishuriwe ikintu mu bambere. Uku kwezi wari ugufitemo umubabaro n'agahinda, ariko Imana yampamagaye irambwira ngo iragukoreye ikintu kigiye kunezereza umutima wawe. Muri iri turu utanze, Imana irambwira ngo rihindutse urupfunguruzo rikubakira ubuzima. Nangahe? Ntabwo ari 2,000, ariko agiye kukugururira amafaranga atari mu alebositeke. Hari umuntu yigeze akurikira mu madolari ari hanze, wigeze wakira amadolari? Umuntu akwakira amadolari. Imana irambwiye ngo irabikomeje mu izina rya Yesu Kristo. Ibiganza biragiye kwakira amadolari
kandi nta muntu uzobihagarika mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Nagumye ndindiye umuntu yobihishurirwa ibyo ndi kuvuga ndamubura, ariko wabihishurira akaba atanguye, aba ari watangurana n'umugisha natuye muri kuno kwezi kw'indwi mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Hari igihe Imana ishiraho umuntu ku mutumba, ku gatumba, murahumva, ku gatumba kiwanyu igashiraho umuntu azotuma umutumba wose, haleluya, ugira ibitaro, ugasanga umuntu Imana imushizeho ku buryo naho yaba ari Burayi, naho uzoba uri hehe, Imana ikakubakira ibikomeye. Reka ndakubwira ibyo Imana ivuganye nanje. Yavuze ngo kuno kwezi kwa kw'indwi Imana data wa twese mw'indwi ya mbere igushizeho mu muryango nk'umuntu, haleluya, igushizeho nk'itwiyo ijanye umugisha, haleluya. Ninde uvyakiriye agatera haleluya. Haleluya. Mana ishimwe. Nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, oya yari yarabituye, yari yarabituye, yewe yari yarabituye, yari yarabituye, iyo Mana yari yarabituye, yari yarabituye, oh yari yarabituye, yari yarabituye, oh yari yarabituye, yari yarabituye, yari yarabituye, yewe yari yarabituye. ukuri yari yarabituye. Imana iguha urugo mu izina rya Yesu. Haleluya. Bazana igiseke yofasha, nagomba ndakubwire ngo haleluya, haleluya.